Tá Operation Free Flow curtha bhain na cléile cúpla lánuas. An dé bheile an dír a bríomhchaithir an éireann an Gaillimh tá 5 fós le trácht. Dhearrís de bhéire na Gaillimhe, John Mulholland cad atáir iontain ag an mordas a dhéanamh féig seo. Bei blitz á dhéanamh ag na Gardaí an ri is deach an nulliganis agus bei ticket é a thuirte maithe go mór agus bei fináil agus pinós le níoch ag na daoine atá na líonse buí. Thar cheann loch gná na cathairach bhínig uachtarrán an chumann tionscail agus tráchtála Joe Graney dún cad ba gheas le sanna dhiiscint ag titrim amachs na blianta beag aróin. Tá pleanna ní i teach le chéile faoi onid méadú onid páircála na stios a gCathair agus cuiinú chuir ar an fachia mór an seo agus beidir go dtí pedestrianisation is teach faoi an príomhráid an seo háte bhfuil na siopaí. Ceistís loch gná na cathairach faoin aibh páircála. Tá an sathairn go hulk an seo. Maidin de sathairn agus an lá go léir. Tá si go maith anois. Ní rá sí go maith ach níl mór an áití i gcór deliveries agus rud éigean mar sin. Tá si go duna agus ba sé bhain is duna nó nach lecaid áitina na cara a páircála. A cad i cheapan an gnágainn atá ag siúil ar sráideanna na Gaillimhe de sa. Tá sé go hanis, tá sé dain séireach mar bíon carraigh páircáil ar an footpath agus tá sé dain séireach. Is rud úfásach é ceapan, tá sé go úfásach le Gaillimhe pedestrianisation is an stráid seo ar anois. Ach canna héamh go bhfuil daoine ag páircáil go míl leathach mar sin. Bhfuil ní léon áiteile chun páircáil. Ní féidir am áit páircála eile aáil, mar athair tá a rum le leanaí a bhallú. Dean an bordas nach bhfuil na háis na páircála atá ar fáilte Gaillimh an úsáid ag daoine. Dean na daoine nach bhfuil an nóhann spásanna ar fáil. I neireann na dála ní léon dát ná go gcuidann sé seo isteach ar na héine. Idir locht gná na cathairach agus muintear na cathairach. Siúnig Nuacht TG4XX, caithfidh na Gaillimhe.